Mae'n braf cael eich cwmni chi eto bore yma ar fore Sul newydd yn yn hanes ni. Diolch i chi am ymuno hefo ni i'r gwasanaeth bore yma. Mae y gair yn cael ei agor gan Celfyn heddiw ac mae o'n mynd â ni at y ddegfed benod yn epistol Paul at y Rhufeiniaid sydd yn sôn am y ffordd mae'r efengil yn lledu ar draws y byd i gyd. Felly addas iawn dwi'n meddwl i ni ddechrau trwy ganu un o'i emynau cenhadol mawr sydd yn Gymraeg ac sydd wedi lledu ar draws y byd gyda'r efengil. Sef diolch i ti o'r holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, roes di'n oleuni nefol. O aed, yr hyfryd fawr a'r led, goleuedd ei ar lydan. Gadewch ni ymuno hefo'n gilydd, gan ei mawl i'r arglwydd a diolch iddo fo bod hi'n eto'n ddydd o ras ac yn ddydd o iachawdwriaeth ar draws y byd i gyd. Dewch i ni droi hefo'n gilydd at yr arglwydd mewn gweddi. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddio'r denw. A deled y deyrnas, diolch i ti arglwydd fod y deyrnas di yn dod. Ar draws y byd heddiw da ni'n gweld pobl yn plygu glin i ti ac yn canmol enw Iesu Grist, yn dyrchafu enw Iesu Grist. Ac arglwydd da ni mawrygu'n braint o gael ymuno gyda'r eglwys fawr yn y nef ac ar y ddaear i ddweud mor fawr wyt ti. Mor dragwyddol i'w dallu di, ac o arglwydd mor werthfawr wyt ti yn golwg ni. Arglwydd, da ni'n diolch i ti dy fod ti wedi agor llygaid gymaint o bobl, wedi agor calonnau ac wedi rhoi yng ngwefusau gymaint o bobl y gyffes yna fod Iesu yn fyw a'i fod o'n teyrnasu. Arglwydd, da ni'n hiraethu ar i ti wneud hynny eto fwy yn ymplith ni, ac ymhlith pobl yn gwlad ni'n hunain yma yng Nghymru. Arglwydd, da ni'n eiriol dros yn gwlad ac yn gweddio bydd llawer eto'n dod i gyffesu Iesu Grist yn arglwydd ac yn plygu glin i'r un sydd yn deilwng o'r holl fawl a'r gogoniant. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am dair sanctaidd a diolch i ti am bobl sydd wedi agor y gair i ni dros y blynyddoedd, y rhai sydd wedi dod ar hyfeddodau mawr yr efengil i'n cliw ni. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am y rhai sydd wedi'w tanio, wedi cael tan yr ysbryd glân yn eu calonnau ac yn eu gennau sydd yn dangos i ni y mor fawr wyt ti.
Arglwydd, da ni'n diolch i ti heddiw fod y gair yn mynd ar led ar draws y byd. Ac arglwydd, da ni'n gweddio dy fendith di, felly ar dreithiad air, ac ar bawb bydd yn gwrando, ac ar golonnau'r rhai sydd yn dy geisio di, arglwydd, y bydden nhw'n clywed rhywbeth o eiriau pur y nef. Da ni'n gwybod, arglwydd, mae dim ond un gair o'r nef sydd ei angen i droi'r galon ato ti. Felly tyrd, arglwydd, i'n plith a gweithio nertho. Da ni'n nghyfnod, arglwydd, anodd a stormus, ond eto, arglwydd, rwy ti'n yn cynnal ni, a da ni'n diolch i ti am hynny. Da ni'n diolch i ti am bob cyfle da ni wedi'w gael i ddod yn ôl at yn gilydd, o weld yn gilydd ac o gyd-addoli a'n gilydd. Ac yn diolch i ti am y gofal sydd wedi bod drosto ni, ac eto, arglwydd, yn diolch i ti am y gofal sydd yn y Gwasanaeth iechyd ac yn y gwasanaethau sydd o'n cwmpas ni, yn rhyfeddol iawn, arglwydd. Da ni'n gweddio dy fendith di ar draws y byd llesad a iechad yr holl boblwydd. Arglwydd, tyrd yn gwaredu ni, tyrd yn agos ato ni, a tyrd rwan at bawb sydd ar yn meddwl ni wrth i ni eiriol fel hyn, yr rhai sydd ymhell ac yn agos, arglwydd, ti di'r un sydd yn gallu dod trwy'r anawsterau i gyd, ac yn dod yn ymyl ac i galon pob un ohono ni sy'n galw ar denw di. Cliw ni felly, a thrigar ha, a dyna ni eto o'r foledd ein hiachawdwriaeth, a chlistiau rwan i wrando ar dair di, a'r gogoniant yn unig i'r arglwydd Iesu. Amen. Wel, ni'n sôn bod Celfyn mynd i droi at ddegfed bennod o Rhufeiniaid. Gadewch ni wrando ar y bennod yna hefo'n gilydd rwan, wrth i ni glosio tair diw hefo'n gilydd. Mae'r bennod yn cychwyn hefo baich mawr Paul dros ei bobl ei hun, dros ei genedl ei hun, iachawdwriaeth. Ddegfed bennod o Rhufeiniaid. Fy nghyfeillion, ewyllus fy nghalon am gweddi ar ddiw dros fy mhobol i wyddynt gael ei dwyn i iachawdwriaeth. Allaf dystio o'i plaid fod ganddyn sêl dros ddiw, ond sêl heb ddeall ydyw, oherwydd yn ei hanwybodaeth am gyfiawnder Duw a'i hymgais i sefydlu cyfiawnder ei hunain, nid ydynt wedi ymostwng i gyfiawnder Duw, oherwydd Crist yw diwedd y gyfraith, ac felly i bob un sy'n credu y daw cyfiawnder Duw. Sgrifennodd Moses am y cyfiawnder trwy'r gyfraith, y sawl sy'n cadw i gofynion ac a'i ffyw drwyddynt. Ond fel hyn y dywed y cyfiawnder trwy ffydd. Paid y dweud yn dy galon pwy a esgyn i'r nef, hynny yw i ddwyn Crist i lawr, neu pwy a ddisgyn i'r dymder, hynny yw i ddwyn Crist i fyny oddi wrth y meirw. Ond beth mae'n ei ddweud? Mae'r gair yn agos atat, yn dy enau ac yn dy galon. A dyma'r gair yr ydym ni'n ei pregethu, gair ffydd, sef os cyffesu Iesu yn arglwydd a thenau, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw, ceid achub. Oherwydd credu ar galon sy'n esgor ar gyfiawnder a chffesu ar genau sy'n esgor ar iachawdwriaeth. Mae'r ysgrythur yn dweud, pob un sy'n credu ynddo ni chywilyddir mohona. Nid oes dim gwahaniaeth rhwng Iddewon a Groegid, yr un arglwydd sydd i bawb, sy'n rhoi o'i gyfoeth i bawb sy'n galw arno. Oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythur, bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub, pwy bynnag ydyw. Ond sut mae pobl i alw ar rhywun nad ydynt wedi credu ynddo? A sut ymaent i gredu yn rhywun nad ydynt wedi ei glywed? A sut ymaent i glywed heb fod rhywun yn pregethu? A sut ymaent i pregethu heb gael ei hanfon? Fel mae'r ysgrythur yn dweud, mor weddaidd yw traed yr rhai sy'n cyhoeddi newyddion da. Eto, nid pawb a i fyddhaodd i'r newydd da, oherwydd mae Isaia'n dweud, arglwydd pwy a gredodd yr hyn a glwsant gennym. Felly o'r hyn a glywir y daw ffydd a daw clywed trwy air Crist. Mae'r rhai'n gofyn, a oedd dichon iddynt fethu clywed? Nac oedd yn wir, oherwydd aeth ei lleferydd allan i'r holl ddeiar, a'i geiriau hyd ei thafoedd byd. Mae'n braf iawn cael bod yn eich gwmni chi heddiw, a diolch yn iawn i Aneurin am agor
yr oedfaen ni heddiw. Trwy, neu drost, y misoedd diwetha yn yr cyfnod clo yma, dwi wedi bod yn edrych ar y lythyr Paul at yr Rhufeiniaid. A dros yr wythnosau diwetha, dwi wedi bod yn meddwl sut fellwn ni fatha eglwysi yn froaled. Mae ymateb i'r hyn dwi wedi dysgu trwy'r cyfnod clo yma, a be ydy'r ffordd ymlaen. A mae'r ddau beth yna wedi cael eu cyfuno i mi yn benod 10 o'r Rhufeiniaid gan yn lythyr Paul at yr Rhufeiniaid. A dwi am edrych ar hynny gyda chi am chydig bach bore yma. Ar ddechrau lythyr at yr Rhufeiniaid, dywedodd y Apostol Paul pa mor awyddus oedd i pregethu'r Efengyl yn Rhanbarthau'r Rhufain. Ysgrifennodd, nid oes arnaf gwylydd o'r Efengyl, oherwydd gallu Duw yw hi ar waith, iachadwriaeth i bob un sy'n credu, yr Iddewon yn gyntaf a hefyd y Groegiaid. Ynddi hi y datguddir cyfiawnder Duw, a hynny trwy ffydd o'r dechrau i'r diwedd. Fel y mae'n ysgrifenedig, y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. A'r Efengyl achubol honno sy'n trawsnewid bywyd, dyma sy'n cael ei datgan i ni yn y Beibl. A gymaint o fraint yw ei gael, ei hastudio a'i gyhoeddi i eraill. Felly ni gael feddwl am pa mor ryfeddol yw rhannu gair ysgrifenedig Duw. Dwi am i chi droi gyda mi heddiw at Rhufeiniaid 10. Yn y bennod honno, y cawn hyd i nifer o adnodau a ddylai wir ysbrydoli ni. Y bennod 10, wrth gwrs, yn rhan o adran fwy llyfr y Rhufeiniaid, lle mae Paul yn delio a chyhoeddi Efengyl Iesu Grist i'w bobl ei hun, y bobl Iddewig. Yr Efengyl yw wedi'r cyfan, i'r Iddewon yn gyntaf a hefyd i'r Groegiaid. Mae gan yr hyn y mae'n ei ddweud ym Mhennod 10 lawer i ddysgu i ni am effaith gair Duw ar bawb ym mhobman heddiw. Yn y bennod hon, y can y ddewyd rhyfeddol o iachadwriaeth i bawb sy'n credu'r Iesu. A byddai'n werth ein hamser i edrych arno'n gyda'n gilydd heddiw. Roedd y bobl Iddewig, ac roedd Paul wrth gwrs yn un ohonynt, wedi ceisio cyfiawnder ger bron Duw ar sail ei hyfuddod i reolau a rheoladau cyfraith Moses yn y Hen Testament. Ond Crist, meddai Paul, yw diwedd y gyfraith, ac felly bob un sy'n credu y daw cyfiawnder Duw. A dyn ni'n gweld hwnna yn adnod 4. Pwrpas y deddfau yn yr Hen Testament oedd i bwyntio at Iesu. Ar Iesu, a dim ond y Iesu sydd wedi gyflawni o ddynion cyfiawn y gyfraith, ac hynny dros pawb sy'n rhoi ei hymddiriaeth ynddo. Mae Paul yn mynd ymlaen i gliro hyn. Ysgrifennodd Moses am y cyfiawnder trwy y gyfraith. Y sawl sy'n cadw ei gyfynion a gaeth fyw trwy ddynt. Ond fel hyn y doedd y cyfiawnder trwy ffydd. Paid â dweud yn dy galon pwy ai esgyn i'r nef, hynny yw i ddwyn Crist i lawr, neu pwy a ddisgyn i'r ddyfnder, hynny yw i ddwyn Crist i fyny oddi wrth y meirw. Ond beth mae'n ei ddweud? Mae'r gair yn agos atat, yn dy enau ac yn dy galon. A dyma'r gair ydyn ni'n ei pregethu, gair ffydd, sef, os cyffesu Iesu'n arglwydd a thennau, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw, cei dy achub, oherwydd credu ar galon sy'n esgod ar gyfiawnder, a chyffesu ar gennau sy'n esgor ar iachadwriaeth. A mae'r ysgrythydd yn dweud, pob un sy'n credu ynddo, ni chywilyddir mohono. Nid oes dim gwahaniaeth rhwng Iddewon a Groegiaid, yr un arglwydd sydd i bawb, sy'n rhoi o'i gyfoeth i bawb sy'n galw arno. Oherwydd, yng ngeiriau'r ysgrythydd, bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub, pwy bynnag yw ef. Dywch chi'n newyddion da yn hygoel ynde? Os ydym yn syml yn cyffesu gyda yna bod
fod Iesu yn arglwydd, ac nid dim ond ei ddweud ar geg mewn ffordd ddi-ddiddordeb, ond hefyd yn credu'n ddi-ffiant yn ein cylonnau fod Duw wedi ei godi oddi wrth y meirw, fel prawf bod ein pechodau yn cael eu talu ganddo ef, yna rydym ni'n cael ein achub yn derbyn iechadwriaeth. Nid oes rhaid i ni weithio galed mwyach i ennill ffarf Duw. Edrychwch yn ofalus ar adnod 13. Am y ddewid, bydd pwy bynnag, a mae hynny'n siarad am argeuledd diderfyn iechadwriaeth, yn galw ar enw'r arglwydd, dyna'r unig gofyniad yn cael ei achub. Dyna'r addewid gogoneddus gan Dduw. Waw. Bydd pwy bynnag sydd yn galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Ond fel mae Paul yn nifer fawr o'i lythyrau, mae'n cymlethu pethau pyn bach rwan. Dyma pryd mae Paul yn tynnu sylw at y ffaith bod rhaid i rhagymodau cael ei sefydlu cyn y gall rhywun alw ar Iesu am iechadwriaeth. A ffrindiau, a brodyr, a chwiorydd yn Gris, dyma lle rydym ni'n dod i mewn. Yn adnodau 14 a 15, mae Paul yn ysgrifennu, ond sut mae pobl i alw ar rywun nad ydynt wedi credu ynddo? Sut y maent i gredu yn rhywun nad ydynt wedi ei glywed? Sut y maent i glywed heb fod rhywun yn pregethu? Sut y maent i pregethu heb gael ei hanfon, fel mae'r ysgrythyr yn dweud, mor weddaidd yw traed y rhai sy'n cyhoeddi newyddion da. Mae rhannu gair ysgrifenedig Duw gyda'r holl bobloedd yn rhan strategol o ddewid gogoneddus Duw am iechadwriaeth. Yn adnod 17 mae Paul yn crynhoi. Felly, o'r hyn a glywir y daw ffydd, a daw'r clywed trwy air Crist. Mor hyfryd yw traed y rhai sy'n cyfleu gair yr efengil hon i'r bobl sydd angen ei chlywed. Tybed, pe bai Duw yn edrych at traed chi a fi, a fydda'n dweud ei fod yn weddaidd. Wrth gwrs, dwi ddim yn golygu gweddaidd yn ystyr ei golwg, a dwi'n falch o hynny, oherwydd dydy'n rhaid i ddim yn edrych yn weddaidd o gwbl. Dwi'n gweud flynyddoedd yn ôl, roedden nhw'n torri goeden derw i lawr. Cofio fo'n iawn, yn un o'r caeau Bryn Deunydd Llanefydd. Ac aeth bethau i'r le. Ac y lle disgyn yn daclus i'r cae yn ôl y cynllun. Aeth y goeden ffordd arall a disgyn i ganol y ffordd rhwng Llan a Llanefydd. Problem fawr. Ond waeth fyth, roeddwn ni dal ar ben y clawdd am goes dde o dan y goeden enfawr yma. Canlyniad hyn oll ydy fod bysau troedd dde fi i gyd wedi gwasgu o dan ei gilydd hyd yn oed heddiw. A pe mae hyn yn ddweud wrthon ni, yn gyfforol, nid oes gennyf traed weddaidd. Ond dwi ddim yn meddwl bod mesur Duw yn fan hyn o traed weddaidd yn dibynnu ar sut yma'n yn edrych. Yn hytrach, mae wedi selio ar ble mae'r traed yn mynd â ni. A be rydym yn gwneud ar ôl cyrraedd. Felly, pe bai Duw yn edrych at traed chi a fi, fyddai ef yn dweud bod nhw'n brydferth. Pe bai ôl traed ein bywydau i gyd yn cael ei tynnu allan ar fap, fe fyddai'n yn dangos ein bod wedi mynd. A fyddai'n ôl troed yn dangos ein bod wedi rhannu gwerthoedd a blaenoriaethau Duw ar ein cyfer. A fyddai'r traed hynny wedi mynd â ni i leoedd a fyddai wedi ei blesio. A fyddant wedi cael ei defnyddio at ei ddibenion. A fyddant wedi cael ei defnyddio gennym ni i helpu i drosglwyddo neges bywyd tragwyddol i bobl eraill. Neu ei defnyddio i helpu eraill sydd eu hunain yn mynd allan i fynd ar neges honno
at y rhai sydd â angen ei chlywed. Chi'n weld, yn seiliedig ar y mesur hwnnw, mae yna bobl sydd â thraed rhyfeddol o lan, gyda wyneb traed berffaith. Ond dydyn nhw ddim mor hardd yng ngolwg Duw. A mae yna pobl â thraed fel hyn fi, ond mae eu traed allanol hyll yn cael ei defnyddio'n hyfryd yng ngolwg Duw. Rwyf am gael traed gwirioneddol brydferth yn olwg Duw. A rwy'n credu y gallwn ni gyd gael traed hardd yn ei olwg os ydym ni'n rhoi nhw i weithio i gael ei air allan i eraill. Fel y mae darn yma heddiw yn ei ddangos i ni, mae'n fraint fawr cael bod yn rhan o'r gwaith o gael gair Duw allan fel gall pobl arw ar Iesu am iachawdwriaeth. Gadwch chi edrych yn sydyn yn agosach at eiriau Rhufeiniaid 10, wedi ar adnod 14 ac 15. Ynddyn nhw, dyn ni'n darganfod y Paul yn gosod gar ein bron yr hyn o gallwn ni'n alw'n gyfres o camau na stepiau grisiau. Mae'n gyfres o gardanhadau, un wedi adeiladu ar y llall, sy'n dangos i ni olyniaeth resymegol a modais y gofod bod ar waith yn rhywun cyn iddynt alw ar yr arglwydd Iesu am iachawdwriaeth. Ac mae'r ffordd yma wedi trefnu yn arwain ein sylw yn ôl at ein rhan ni yn y gwaith. Sylwch yn gyntaf ei bod yn dweud rhywbeth eithaf amlwg. Hynny yw, i galw ar Iesu, rhaid i bobl gredu ynddo. Mae'n gofyn, ond sut y mae pobl i alw rhywun nad ydynt wedi credu ynddo? Mae galw arno, ond ein pwyntio nôl at gadarnhad adnod 13, sydd ei hun yn ddyfyniad o ail benod Job adnod 32. Y bydd pwy bynnag sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Ond sy'n allan nhw alw, os nad ydyn nhw mewn gwirionedd yn credu ynddo? Nid yn mynd i credu ynddo, ond credu arno. Pam ddywedir wrthym fod iachawdwriaeth yn dod i'r rhai sy'n galw ar enw'r arglwydd, mae'n bwysig deall bod y gair enw yma yn cyfeirio at bopeth i'w Iesu a phopeth mae wedi wneud. Nid mater o alw ar Iesu'n unig yw hyn, fel y byddem yn dymunodd o fod, neu fel y dallen dychmygu o fod. Ni all iachawdwriaeth dod i unrhyw un trwy lunio fersiwn o Iesu dros ei hunain. Oherwydd hynny fyddai addoli elyn ond dychymyd ein hunain. Mae gwir alw arno yn golygu bod yn rhaid i ni gredu ynddo mewn ffordd ymddiriedus wrth iddo gael ei gyflwyno i ni yn neges Feiblaidd yr Efengyl, lle mae o'n cael ei gyflwyno ni fel y gair tragwyddol, ail berson y Drindod, sydd gyda Duw ac sydd yn Dduw, ac y chymerodd a chnawd dynol a'r adeg benodol, ac a gafodd ei genhedlu yng nghroth y forwyn fair, ac anwyd i'r teulu dynol fel un ohonom ni. Rhaid i ni gredu iddo fyw bywyd dibechod, ei fod o wedi dysgu'r gwir i ni am deyrnas ei dad yn y nefoedd. Rhaid i ni gredu bod Duw wedi gosod eogrwydd ein pechod arno, a fod o wedi talu'r ddyled am pechodau ni ar y groes yn ein lle. Rhaid i ni gredu bod Duw wedi ei godi oddi wrth y meirw, a fod o nawr ar yr helawr tad, ac y bydd o ryw ddydd yn dychwelyd i'r ddaear hon i fynd â ni ato'i hun am byth. Mae'r rhain yn bethau hanfodol i'w credu mwyn galw ar Iesu am iachawdwriaeth. Ac maen nhw'n bethau rydyn ni'n cael ein dysgu i'w credu o'r Beibl. Mae credu'r pethau hyn amdano yn gofyn ei bod ni'n ymddiried ynddo. Felly y cam gyntaf yn y grisiau cam efanylu yma
yw bod yn rhaid i ni gredu y gwirionedd ysgrythol am Iesu. Sut allwn ni alw am iachadwriaeth os nad ydyn ni'n gredu'r gwir amdano? Efallai bod hwn yn amser da i stopio gofyn i'n hunain. Ydyn ni'n credu pethau mae'r Beibl yn ei ddatgan fel y gwir am Iesu? Nid yw ddigon i ddim ond credu bod un o'r enw Iesu yn bodoli. Rhaid i ni gredu'r hyn mae'r Beibl yn ei ddweud wrth amdano a rhoi ein ffydd yno fel y gwaredwr anfonodd Duw. Os ydych chi'n cyffesu Iesu'n arglwydd athenau a chredu'n dy galon fod Duw wedi agfodi efo thi o'r meirw, ceid dy achub. Felly, i alw ar Iesu am iachadwriaeth, mae angen i bobl gredu yno fel y mae mewn gwirionedd. Ond ar rhywbeth hyd yn oed cyn hyn, wrth i Paul fynd ymlaen i ddangos i ni, i credu yno, rhaid i chi glywed o. Dywed Paul, sut y maent i gredu yn rhywun nad ydynt wedi ei glywed? A mae hynny'n gwneud synwyr, dydy. Allwch chi ddim alw ar y gwaredwr os nad ydych yn credu yno, ac allwch chi ddim gredu yno os nad ydych chi wedi ei glywed. Na'r fallai, eich bod yn wedi disgwyl y byddwn yn dweud, na allwch gredu yno os nad ydych wedi clywed amdano. Mae hwnnw wrth gwrs yn wir, ond nid dyma mae Paul yn ei ddweud. Dywed Paul na allwch gredu yno os nad ydych wedi ei glywed. Fel pe mae'r arglwydd Iesu hun yw'r un y mae pobl yn ei glywed wrth gyhoeddi'r Efengyl. A dyna union ystyr Paul. Yn ei lythyr at y Galatiad benod 1, adnod 11 ac 12, dywedodd Paul rhywbeth eithaf anhygoel. Roedd yn ysgrifennu at grŵp o bobl y dywedwyd wrthynt fod Paul yn pregethu neges o'r oedd Paul a'i hun wedi llunio, athrawiaeth a gwnaed gan ddyn. Mae'n ysgrifennu ddweud wrthyn nhw, rwydd am roi ar ddeall i chwi gyfeillion am yr Efengyl a bregethwyd gen y fi, nad rhywbeth dynol mohoni. Oherwydd nid ei derbyn fel traddodiad dynol aneuthym, na chaf yn ysgu yn ei chwaith trwy ddatguddiad Iesu Grist y cefais i. Pan bregethodd Paul yr Efengyl, roedd yn cyhoeddi neges a rhoddwyd iddo trwy ddatguddiad Iesu ei hun. A phan glywed pobl Paul yn gyhoeddi neges a rhoddwyd iddo fo, roedd nhw yn yr ystyr hwnnw yn clywed Iesu'n siarad. Unwaith, gweddïodd Iesu am ei apostolion, jyst cyn iddo gael ei gymryd oddi arnyn nhw. A dwedodd wrth y tad, oherwydd yr wedi rhoi iddynt hwy y geiriau roddais ti i mi, a hwythau wedi ei derbyn a chanfod mewn gwirionedd, mae oddi wrth i ti y deithyn a chredu mae ti am hafonodd i. Gewch chi hyd i hwnna yn Ioan 17 adnod 8. Pryd bynnag y bydd unrhyw un yn clywed tystiolaeth yr Efengyl gan yr apostolion, a gofnodwyd ar ein cyfer yn yr ysgrythau, maen nhw'n clywed y neges roedd Iesu eisiau ei datgan. Maen nhw'n clywed Iesu. Ac mewn gwirionedd, credaf y byddai'n iawn dweud bod unrhyw un sydd ar unrhyw adeg yn clywed pregethwr neu efengylydd yn datgan gwirionedd Duw, yn ffyddlon o air Duw, yng ngrym ysbryd Duw, maen nhw'n clywed Iesu bryd hynny hefyd. Mor bwysig yw gair Duw felly, i'r cliw enaid a chybol hwnnw. Felly alw ar Iesu, rhaid i rwy'n gredu ynddo fel y mae yn yr ysgrythyrau. Ac i gredu ynddo fel y dylent, mae angen ti ei glywed o'r ysgrythyrau. Ond mae yna mwy fyth y tôl i hyn i gyd. A Paul ymlaen i ddweud hyn wrthym. Mwyn ei clywed, rhaid gael pregethwr. Mae'n gofyn, a sut y maent i glywed heb fod rhywun yn pregethu?
Gwybod, neges dynol iawn yw neges iachadwriaeth Duw. Mae'n ymwneud â sut y daeth Duw y mab yn ddyn a byw fel aelod o'r teulu dynol a marw dros bechodau dynoliaeth. Mae Duw wedi ordeinio bod y neges dynol iawn hon yn cael ei roi i bobl dynol trwy lais dynol, pregethwr dynol. Gallai fod Duw wedi rhoi neges rhyfeddol hon i angylion pregethu. Yn siŵr y gallant ei gyhoeddi uchel iawn ac yn ddramatig iawn. Sicr fydd neb byth yn gysgu trwy ei bregeth. Ond mor bwerus ac y byddent yn ei gyhoeddi, efallai na allant ei gyhoeddi'n effeithiol iawn. Fe adeiniodd Duw fod ei neges yn cael ei roi i ni ar ffurf ysgrifenedig gan ddynion sanctaidd oedd yn cael ei arwain ganddo ef wrth ysgrifennu amrywiol lyfrau'r Beibl. Mae'r hyn yr oeddent yn ysgrifennu yn ei geiriau eu hunain ac yn ei sefyllfaoedd eu hunain ac mewn ffordd ddyniol iawn oedd yr union beth yr oedd Duw eisiau ei ddweud wrth ddynolryw mewn ffordd y gallai dynolryw ei clywed orau. Nid yw'n credu, hyd yn oed gyda'r holl ddatblygiadau technegol rhyfeddol sydd gennym, neu gyda'r holl effeithiau arbennig disglair y gallwn ei ddefnyddio, neu gyda'r holl ddyfeisiau cyfathrebu anhygoel sydd ar gael i ni, a bydd ffordd fwy effeithiol byth o gyfleu gwirionedd ysgrythol yr efengyl i bobl ac i gael mwy o effaith tuag at iachadwriaeth na thrwy pregethu. Dyna pam yr ysgrifennodd Paul a dweud wrth Timotheus, yngwydd Duw a Crist Iesu, yr hwn sydd i farnu'r byw a'r meirw, yr wyf yn dyrybyddio ar gyfrif ei ymddangosiad a'i deyrnas ef, pregetha'r gair. Bydd yn barod bob amser, boed yn gyfleus neu'n anghyfleus, argyhoedda, cerydda, calanoga, a hyn ac amynedd di-ball wrth hyfforddi. A mae hwnna'n ail lythyr at Timotheus benod 4. Felly, sut y bydd pobl yn galw arwedwr nad ydyn nhw wedi credu yno? A sut y bydden nhw'n credu yno ef os nad ydyn nhw wedi ei glywed? A sut y clywant heb bregethwr? Mae'r holl bethau hyn yn ymfodol. Ac eto, mae hyd yn oed un peth arall sy'n dod ger ei bron. A Paul ymlaen i ddangos hynny ni. I pregethu, rhaid i'r pregethwr cael neges awdurdodedig. Ni all pregethwr gamu i fyny a siarad beth bynnag a ddaw i'w feddwl, fel petai ganddo awdurdod dros bobl eraill yn ei hun. Nid oes unrhyw ffwtwog hardd yn hynny. Nid yw pregethwr yr efengyl yn meiddio pregethu neges iachadwriaeth hunanlyniedig ei hun. Mae'n greadur cwympiedig yn union fel pawb arall. Yn lle hynny, rhaid iddo, fel Paul, pregethu neges o'r rhoddwyd iddo pregethu. Neges ac awdurdod dwyfol. Mae'n pregethu neges efengyl Iesu Grist fel llys genad awdurdodedig oddi wrth Dduw, gan alw pobl i gredu'r newyddion da y mae am ei datgan a gwahodd bobl i gymodi â Duw. Ac felly mae Paul yn ysgrifennu a sut y maent i pregethu heb gael ei hanfon. Chi'n gwybod, pan dwi'n meddwl am yr holl syniad hwnnw gael fy anfon neu gael anfon, ni allaf helpu o'n meddwl am y comisiwn mawr gwych. Geiriau olaf ein harglwydd i'w ddilynwyr, ychydig yn mynd yn ôl at y tad. A dyma beth ddwedodd. Daeth Iesu atynt a llefaru wrthynt, rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Ewch gan hynny a gwnewch disgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwyn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, a dysgu ddynt gadw'r holl ochmynion a roddais i chwi, ac yn awr rwyf i gyda chwi yn wastad hyd ddiwedd amser. Am neges sydd gyda ni'n den. Am adudad mawr sy'n sefyll tor iddo.
am fraint cael ei ddatgan. Mae hynny'n arwain ni i ddod i'r casgliad hyn, wrth i ni rhannu gyda'n gilydd y neges dwyfol unigryw yma, rydym ni'n rhan o rhywbeth weddaidd. Mae geiriau Paul ar diwedd adnos 15 yn dangos hyn i ni. Dyfyniad sy'n yma, Eseia 52, adnod 7, mor weddaidd ar y mynyddoedd i'w traed yn negesydd sy'n gyhoeddi heddwch, yn datgan daioni, yn gyhoeddi a chadwriaeth, sy'n dweud wrth Sion, dy dduw sy'n teyrnasu. Chi'n gwybod, efallai na fydd y byd yn meddwl llawer o'r neges hon. Na'r Beibl sy'n ei datgan. Efallai bydd y byd yn edrych arno fel llyfr anifyr, ac efallai'n ceisio tawelu'r rhai sy'n pregethu honno. Ond neges gan Duw at dynoliaeth syrthiedig sy'n cynnwys efengel Iesu Grist. Union allu Duw hyd iachaduriach i pawb sy'n gredu yno. A bydd pawb sy'n ei glywed yn cael ei achub ganddo. A bydd pawb sydd yn ei glywed yn cael ei achub ganddo, yn bendithio am byth traed a hardd y rhai sy'n dod ag ef iddyn nhw. Mor fendigedig yw'r llyfr hwn sy'n rhoi'r efengil iachadwriaeth, a mor hyfryd yw'r traed sy'n dod â hi. Fraint yw bod bob un ohonom ar rhan o'r gwaith hwnnw. Bod i Dduw yn helpu ni i ymwneud â'r gwaith, a bydded ydo'n wneud ein traed yn hyfryd yn ei olwg ef. Amen. Gadewch i ni orffen trwy gweddïo gyda'n gilydd. O Dad Nefel, dyn ni'n diolch i ti am dair sanctaeth, a dyn ni'n diolch i ti am y neges yr wyt ti'n rhoi i bob un ohonon ni trwy'r geiriau yna. Arglwydd, wrth i ni'n mynd ar hyd ein waith yn yr wsnos sydd i dod, neu di llenwi ni ar nerth yr Ysbryd Glân, fel bod ni ar rhan o dy waith di yn cyhoeddi'r neges bendigedig yma i pawb dyn ni'n weld yr wsnos sydd i ddod. O Dad, neu di wneud ein traed ni yn weddaidd yn dy olwg di, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwi'n siŵr bod ni'n diolch i'r arglwydd am y gair gawson ni bore yma. Diolch i ti Celfyn am agor y gair i ni, ac yn sôn am y cyfrifoldeb sydd arno ni'n hyd yn oed yn lleol hefyd i fynd i gyhoeddi'r newyddion da. Diolch bwys be di siap yn traed ni. Ond fod y gennau ni yn llawn o'r foledd yr arglwydd ac o'r neges fawr sydd ganddo ni i ddweud fod Duw yn teyrnasu yn ei fab yr arglwydd Iesu Grist. A'r clywed sydd trwy air Crist. Diolch yn fawr iawn i ti. Wan, da ni'n mynd i ddweddu trwy rhoi y goron ar ben yr arglwydd, trwy gannu emyn rhif 235 efo'n gilydd. Ac mae yr emyn yma yn gorchymyn mewn ffordd i bob un, yn y nef ac ar y ddaear. Rhai da ni'n ei weld a rhai da ni ddim yn ei gweld nhw. A'r holl greadigaeth i gyd, i goroni'r arglwydd yn ben. Iesu sy'n teyrnasu. A ga'i ddymuno pob bendith i chi yn ystod yr wythnos sydd i ddod os Duw a'i mynd, ac i'ch teuluoedd hefyd. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo i ni oll. Amen.